ayŏng adơi plơi pla hăng lăk khăp ing kơ mơi mđung tơlơi yăt lê pih păng kơ bruă ră anai kơ tơlơi truh grăp mơnit mông grăp hil bĕ kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn tơlơi truh anai lĕ ayŏng adơi ah, pih păng ñu mă kiăng ta thâo huĭ, ƀơi kiăng ta thâo pơdơi hĭ kơ tơlơi truh anai. Jing tơlơi truh anai lĕ ñu kiăng ta hmâo tơlơi pơmĭn. Ñu kiăng ta hmâo tơlơi thâo, ñu kiăng ta hmâo tơlơi gir pih păng mơnuih. Yua hơget kơ mơi kiăng yăt lê anŭn lĕ, yua dah mơnuih ta hơdip hmâo tơlơi lông lăng kah. Ta thâo kơjăp. Hmâo tơlơi dleh kah, ta hmâo tơlơi gir. Hmâo kơ tơlơi tơnap kah, ta hmâo tơlơi rơgơi. Yua anŭn mơnuih ta hơdip lŏn ala ñu thâo ƀuh kơ tơlơi anai, ƀiă mơnuih đôč ƀuh. Yua dah ta ƀuh tơlơi hơdip ană ƀuôn sang, met wa ayŏng adơi ta hơnai lĕ tŭ hăng tơlơi ƀlŏr. Tŭ hăng tơlơi răm plư. Yua hơget lĕ kơ mơi lĕ tŭ hăng tơlơi răm ƀlŏr, tŭ hăng tơlơi răm plư. Yua ta ƀuh laih mơ̆ng rơnŭk hlâo kơ truh tar anai. Bruă ta ƀuh lĕ ƀuh, bruă ta hmâo lĕ hmâo, bruă ƀu thâo lĕ thâo mơ̆. Bruă ƀu rơgơi lĕ rơgơi mơ̆n. Lu yơh arăng mơ̆n. Samơ̆ tŭm tơlơi anŭn hiư̆m pă. Rơnŭk ta anai, rơnŭk ta lĕ, rơnŭk tơlơi Ơi Adai brơi laih, tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo. Yuan iâu rơnŭk 4.0 laih. Rơnŭk anai ta hmâo dŏ kơnăm mơmŏt ôh met wa ayŏng adơi ană ƀuôn ah. Ană tring. Rơnŭk đưm ih thâo mơ̆ pă ta nao pă dŏ ta rơbat hăng tơkai. Hyu tơbiă hyu anai dih. Ră anai ta rơbat hăng tơkai hmâo ta, ta rơbat hăng tơngan. Hlơi dŏ nao hmâo tơlơi pơdrŏng sah anai. Yua kơ hơget mă kơ pia pơhiăp ta ruă ruê kơ anai lĕ mơi lĕ ta rơbat hăng tơngan. Wơ̆t kơ čar Mi, wơ̆t pơ čar Việt Nam hơnai lĕ rin ƀun tơ mơ̆. Ih tơ ih rơbat tơngan tơ anai. Yua hơget ih yua hăng rơdêh. Ƀu yơh, ƀôdah ih djă wơlăng, ƀôdah ih djă tơki, tơkai ih wĕng kon tơ yơh ih đuaĭ. Đuaĭ tring tih, đuaĭ tring anai. Samơ̆ hơnai ih ƀuh mơ̆ rơnŭk ta anai yơh. Ƀu kiăng ngă ôh dah. Lui bĕ arăng, bruă arăng. Đa lĕ ƀuh kâo anai ƀu thâo hră ôh lah. Đa lĕ ƀuh kâo anai mơtuôn thun tha lĕ kơt kâo tŭ yua kơ kâo. Anŭn Ơi Adai ñu brơi ta rĭm čô ta hmâo tơlơi rơgơi phara. Bruă tha ñu thâo bruă tha ñu mơ̆. Bruă sơdai ñu yua bruă sơdai ñu. Tơlơi gum gôp, tơlơi pơlir, tơlơi yơt lê, pih păng bruă ta hmư̆ tôm klôm pih păng. Nao bĕ. Djru kơ ană ƀuôn sang. Ră anai thun blan anai Ơi Adai hrŏm tưh pran jua mơ̆ng tơña Dega ta. Rơnŭk đưm dih, ơi yă ta ƀiă đôč, amĭ ama kơnung djuai ta ƀiă, rơnŭk anai anăn tar ƀar lŏn ala anai thâo. Arăng tŭ juă mă lŏn ala, čăm piêng yua tơlơi đaŏ. Kơpĭ kơpet yua mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anŭn ta anăm pơmĭn ôh kâo anai ƀu thâo hră ôh mlŭk mgu kâo anai ƀu khĭn ngă, ƀu kiăng ngă lui wơ̆t arăng ngă. Tơlơi anŭn yơh. Pơluč kơ ta pô. Ta hơdip lŏn ala hơget tŭ yua kơ ta. Yua Ơi Adai ñu mơ̆n ƀơi ta lŏn ala lĕ ñu kiăng ta hơdip hmâo bruă mă. Ñu mơ̆n kơ ta lĕ ñu kiăng ta hmâo tơlơi kơnung djuai. Ñu kiăng ta thâo tui duah. Ơi Adai ƀu hmâo brơi ta kiăng tŭ đôč ôh. Yua anŭn met wa. Anăm lĕ ƀuh kâo dleh lah, kâo tơnap lah, kâo ƀu thâo ngă ôh hmâo. Tơnap Ơi Adai ñu brơi ta yua hăng tơlơi tơnap brơi thâo gir. Anŭn ih ƀu thâo ôh, pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kâo lĕ rĭm čô ta thâo. Kâo samơ̆ ƀing mlŭk pơmlŏk kơ ƀing rơgơi, ră anai hlơi ƀing rơgơi, hlơi ƀing mlŭk. Anai ñu rĭm čô ƀing ră ayŏng adơi met wa khua mơtuôn ta đuaĭ čar tač rơngiao dih, hmâo mơ̆ ñu rơgơi mơ̆ng Việt Nam. Hmâo ôh ayŏng adơi met wa. Đa kơ đuaĭ ri tlâo ƀu hmâo hrăm hră ôh. Mă mơ̆ng thun 75 dih. Hơnai ƀing rơgơi, ƀing tha rơgơi đưm dih hmâo dong mơ̆ rơgơi mơ̆ng Việt Nam, hmâo đa kơ tơi laih bruă ala anai. Hơnai ană biă, ană dăm, ană dra kơ yơh pơala pơ kơ mơ̆ng bruă. Đa lĕ ƀuh kâo ƀu kiăng ngă arăng rơgơi arăng thâo ngă ƀu djơ̆. Pih păng arăng thâo ngă sơsel đôč. Djru čô ƀiă ƀiă. Tơpul hơpô sang. Tơdah lĕ ƀuh kâo anai pơtao anet lĕ kâo ƀu dưi mơ̆n sang ôh kâo anai. Hiư̆m pă lĕ. Hơpô sang ih thâo lĕ arăng ngă hơpô sang. Hmâo čuah. Hmâo pơtao anet, hmâo pơtao prŏng. Anai yơh. Hmâo kơđĭn anet, hmâo kơđĭn prŏng. Anŭn kah ñu thâo jing hơpô sang. Bruă kơ ta gum gôp ngă bruă ta pơkơdơ̆ng kơ bruă lŏn čar ta anai hmâo phara ôh. Ơi Adai ñu kiăng ta pơlir. Ơi Adai ñu kiăng ta pơkring kơnang ta pô. Anŭn anai abih bang tơlơi hơdip kơ ta ră anai, ta anăm mĭn kâo tha kâo ƀu dưi ngă, tha ñu yua bruă tha mơ̆n. Ta pơtô ta yua kơ tơlơi bruă pơtô ta mơ̆n, ta hrăm abih bang bruă ta hơdip ta hrăm sel đôč. Lăm hơčâo djă akŏ ta ƀuh laih. Ơi yă mĕt wa khua mơtuan ta pơjing laih. Yua hơget lĕ anai ta ƀu kiăng ngă anai lĕ, ta tŭ anai kơ arăng ƀlŏr kơ ta, bruă ta ƀuh arăng lĕ ƀuh, bruă ta ƀu thâo arăng lĕ thâo, ta tui mơ̆n ta. Mơ̆ tui ñu bruă kơđi čar anai, ta lĕ gih yơh kiăng, anai ñu ƀu lĕ ta lu, ta mơnuih mơnuih hmư̆. Tañ tam ñu djăp sang djăp anih, tam đa lĕ brơi prăk pô anai, đa brơi prăk pô adih, tam ñu yua lĕ tañ kiăng bruă kơđi čar. Ƀu tơdah ih lĕ hmâo thŭn dơi kiăng, ƀu ƀuh lĕ anai ôh. Yua anŭn ană mơnuih ta tŭ hăng tơlơi ƀlŏr. Anŭn ta thâo laih ta lĕ hăng tơlơi arăng ƀlŏr, tŭ pơtă ră anai hiư̆m pă ta dŏ lĕ mă. Hă anai čuh điện thoại pơ anai. Tơlơi wơ̆t, phone ta anai hiư̆m pă, hiăp plơi rơbrih plơi pơ anai, ta ƀuh rup pơ adih, ƀuh rup pơ anai. Rơnŭk đưm dih rơnŭk hmâo thŭn 2001 ih thâo. Ƀu ƀuh rup ôh hiăp mĕt wa, trắng đen đôč. Yuan iâu hă anai ñu iâu điện thoại cục gạch anŭn. Ƀu ƀuh rup ôh, hiăp hơdleh mơ̆n. Lăm hơbôh huyện kơ anŭn huyện Phú Thiện anŭn lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi ôh hmâo máy di động. Kơnơ̆ng máy hmâo máy bàn anai yơh. Máy công cộng anai yơh hmâo. Lăm hơbôh huyện hơbôh mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ rơnŭk anŭn lĕ mơi djă bruă anŭn lĕ hmâo điện thoại laih. Pă điện thoại, điện thoại mơ̆ng ataih brơi. Nao blơi mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng Sài Gòn dih hmâo điện thoại anŭn. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh. Samơ̆ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang đưm đă hlâo dih gir pơmă, pơgop prăk. Hơbôh plơi đa 50 prăk. Đa 100 prăk, đa 200 prăk. Ăt ƀu dưi ngă mơ̆ truh ră anai. Pơ ta hă anai tơlơi rơngai laih hă anai lĕ, hiư̆m pă. Ñu ngă kiăng laih hă anai kơnơ̆ng ta gum gôp đôč, đưm đă hlâo dih ta tui ĕp anăn pô anai, anăn pô dih. Hă anai anăm hmâo ta kơnơ̆ng ta pơƀut hă anai dih ta kăn dưi ngă lĕ. Ăt ta hmư̆ anai hiăp Yuan plư anŭn mơ̆n. Yuan lĕ kẻ xấu ta kẻ xấu tui. Yuan lĕ Fulro ta Fulro tui mơ̆n. Yuan lĕ khủng bố ta khủng bố tui ƀă. Hiư̆m pă lĕ. Hiư̆m pă Fulro, hiư̆m pă khủng bố. Hiư̆m pă kẻ xấu. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang bruă brơi ta pơmĭn glaĭ bĕ. Huĭ dah hrơi kơnh ƀôdah hrơi mơgi, tŭng pham ta pơkŏn, ta mơrơngot dăng ta pô. Tơlơi ta khăp ƀôn sang anăm kah pô dih kah pô anai ôh. Lui wĭ Yuan ñu kah kơ ta, ta pô ta kah dăng ta pô dih kơ tŭ yua. Đa lĕ sa hiư̆m mưč ta mơ̆ mă rup dăng ta pơdăng dăng ta pô anai kah Yuan, pô anai kah Yuan. Ƀu yua kơ ta kŭt mă ôh rup Nguyễn Phú Trọng anŭn lĕ. Yua kơ ta kŭt mă ôh rup ông Tô Lâm anŭn ta đăng lĕ. Yua anŭn kơ tơlơi mơi yet lĕ abih bang bruă. Dah mơi ƀu đăng hiư̆m pă, dah mơi ƀu lĕ anŭn hiư̆m pă ñu lĕ ta huĭ kơ pô anai huĭ pô adih. Sĭt ta huĭ kơ mơgal kơ arăng ngă bruă. Yua dah tơlơi hơdip mơnuih ta mơ̆ tui ih kơnang kơ gơmơi. Gih kơdih kơ gơmơi djai hĭ mă lĕ ih kơnang tơ. Anŭn mrô sa brơi ih kơnang ih pô, brơi ih thâo kơ ană ƀôn sang ta, mă bruă ană ƀôn sang. Ih khăp kơ ană ƀôn sang ih abih bang wơ̆t jring jrê đe pơhnar ih anăm pơkah mơnuih ôh. Yuan mơi hmâo ră ruai lu wơ̆t laih. Đoàn kết thì sống, chia rẽ thì chết anai yơh. Pơ ta thâo laih kơ tơlơi anŭn yua kơ tơlơi ta ƀu thâo ôh kơ tơlơi anŭn lĕ. Ta thâo lĕ ƀing roh ră anai lĕ ñu kiăng ta pơkah phung tăm ñu kiăng. Hmư̆ arăng lĕ pô dih, pô dih. Thậm chí ñu pô anŭn hră ar kăn ƀu dŭt lăng ôh hmư̆ arăng hiăp ñu hiăp tui yơh. Črăn lian ƀu thâo, kŏ kô kăn ƀuh. Dơ̆ng pơmưč, ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn ñu rơngot kơ ană ƀôn sang ta čơrơi dêh. Hlơi pô ñu kăn lĕ anai. Sa čô ngă bruă kơ lŏn čar anăm pơkah tơpul ôh. Sa čô thâo khăp kơ ană tring ta anăm lĕ ôh tơpul anai kơ djơ̆ tơpul anai ƀu djơ̆ ôh hmâo. Tơpul anai lĕ ngă bruă ƀôn sang mơ̆n, tơpul adih ngă bruă ƀôn sang, pô kơ ngă bruă djơ̆ mơ̆n ñu ngă bruă kơ Yuan. Samơ̆ tơpul anai tŭ tơpul anai Yuan ñu lu phê phai ih ƀuh. Yuan ñu hmâo ñik mơsĕ anŭn. Yuan anai thâo tŭm phê phai Yuan anai. Yua anŭn brơi ta pơñen abih bang bruă. Yuan lĕ ñu hmâo tơlơi dưi ta ră anai. Yuan kơnơ̆ng ñu lợi dụng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta kiăng pơprai ta tơpul ră anai. Samơ̆ tơdah mông anai ta ƀu hmâo cơ hội ta ƀu thâo tơlơi anŭn ƀu hmâo pha ră ôh. Ta nao sĭ drơi ta kơ ñu. Ñu mă ta anai yơh ñu ih lă ñu lĕ hiư̆m pă lợi bia đỡ đạn tơ ñu. Ta djai brơi tơ ñu. Ta ñu mă rup ta nao pơdơ̆ng lĕ pơanăp ta mơsĕ rup Yuan yơh. Ƀu ñin anŭn. Anŭn ră mă bruă ƀu djơ̆ ră mă bruă kơ Yuan ôh anai, ră mă bruă kơ ană ƀôn sang ta pô. Yuan lĕ ñu khua ñu pô plơi pla ñu hmâo laih. Ñu kiăng plih đảng đôč. Pơ ta hiư̆m pă khua ta hơnai ka ƀu hmâo ôh. Khua hmâo hlâo anai ñu pơdjai hĭ laih, ră anai hiư̆m pă ta kơčŏk kơ lŏn brơi ta kơ pơlir hơbĭt. Anŭn kah ta thâo jing pô. Tơlơi hơdip ta anăm lăng kơ pô dih lăm pô anai, ta lăng kơ ană ƀôn sang ta pô pơphun. Khă dah mluk, khă kơ mơgu tŭ, khă dah mŭt pô dih, mŭt pô anai, brơi ta kring pơƀuh. Ta kiăng arăng tui ta hiư̆m pă, ta khŏm hơnơ̆ng tơlơi pơhiăp. Ta kiăng arăng hmư̆ ta, ta khŏm ngă djơ̆ arăng hmư̆ yơh. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi hiăp mơguah pha tlam pha. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi pơmĭn ta nao kơbao anŭn nao lŏn eo kơ mơ̆ nao lŏn hnuă. Mơ̆ng mơguah hăm mơguah arăng hmư̆ ih, sa hrơi arăng hmư̆ ta. Tơlơi ta ƀlŏr anŭn, tơlơi ta plư anŭn. Samơ̆ arăng hmư̆ lăng hơwơr ču ƀôdah či thun arăng hmư̆ ta anŭn lăng pô anai mă bruă ƀu sĭt ƀlŏr anŭn mơ̆ng anŭn arăng ƀu kiăng či kiăm ta ta. Anŭn anai ta lĕ yua hơget arăng ƀu hmư̆ kâo. Ƀu djơ̆ arăng ƀu hmư̆ yua dah bruă arăng ƀuh lĕ bruă ta ngă. Pơkah mơphung, pơñik tơdruă, yua arăng thâo kiăm. Mơ̆ng hrơi tơm brơi blan dih kơ ka ƀu thâo hluh ôh. Kơ ƀu thâo rơbat ôh. Anŭn yơh tơl hrơi anai kơ thâo hluh kơ mŭt kơ lĕ ta ta jum bĕ. Anŭn ta kuar tơ̆ng ană ƀôn sang ta pô. Anăm pơmĭn ta pô anai ta pô abih bang bruă anăm tŭ ñu kah Dak Lak. Anai ñu sa boh tỉnh Dak Lak ñu dưi wai mă mă pô kơ Tây Nguyên. Ƀôdah kah Gia Lai, sa boh tỉnh Gia Lai ñu dưi wai mă tar ƀar mă boh tơ lŏn tơpơngư. Bruă Dak Lak kơ mơnuih ƀôn sang kơ Dak Lak kơ. Kon Tum lĕ, kơ hmâo mơnuih Kon Tum kơ, Gia Lai lĕ kơ hmâo Gia Lai kơ, Phú Yên kơ hmâo Phú Yên kơ, Lâm Đồng kơ hmâo Lâm Đồng kơ, mơnuih kơ anŭn kơ. Anai hmâo ôh. Pô anai hil pô dih, pô dih ñik pô anai kơ tui yua kơ ta. Yua anŭn kơ mơi mơčah tơ anŭn, ayŏng adơi plơi pla, ră ruai kiăng ană ƀôn sang pơñen klă. Hlâo tui, hlâo hmư̆, hlâo kiăng ñik tơ̆ng ta pô. Brơi ta pơñen kơ tơlơi anai. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang hăng ta khăp yơh.